anareo dindery anareo boka avaratra agny dindery volako zany nata tapahandreo lohanaka nata vonenareo zaty za tsy mijery koa za vonenareo atsipinareo amin'ny riba ambanjary za tsy mijery fa raha tiako volany teo nareo zala ngengeng anareo karaha nareo tompony Madagasikara karaha nareo farany mayara Madagasikara raha ianareo donc wera raha ianareo donc mirody raha ianareo donc jombilo kwa sport ndraiky la musique ndraiky tsy haiko nino tsisy kabary tsisy tena raha ianareo alors mikopoko borzango ne maherane iro tsy mivolagna ro tsy poera karanareo borzango jiaby alanareo io borzango mianatra reo jiaby mianatra za magnambara aminareo mianatra borzango reo boko iro koa izy koa misy olo-tegna malagasy ndraiky culture ndraiky sport ndraiky nino tsy haiko nino karaha eo fogna mandeha avy koa reo mivolagna izy io boka magnavakavaka moko reo Antananarivo magnavakavaka reo mpivoatany tsy magnavakavaka ireo fa reo miasa ireo miketriky fa tsy balaoasa ndraiky jombilo nareo isanandra akabezany la famille n'olo jiaby mijery Antananarivo anareo jiaby andafy tsisy mijery avanareo azafady negny an'olo tsy magnano io fa za mamaly volagnany monsieur Koto boko alfa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Atsika jiaby misavitsy agnavagna ty misy message alefako a monsieur Koto karaha misy vidéo nazy ny volagna atsika bakavaratra ke za bakavaratra zafady za hamaly question napetrakanao aminay igny Koto fotony anao boka tompiny donia ty me fagnapitragna ty mety ndraiky tsy mety ke zay agnazava aminao voanalohany antseniky raha hene bakavaratra voanalohany zay manompondragnahary zay raha hene bakavaratra voalohany me manompondragnahary faharoeny raha hene bakavaratra zay mehe magnampy olo sahiragna faharoeny zay fahatelony zay bakavaratra tia ray aman-dreny fahatelony zay bakavaratra mahe namane sahiragna sauvene malaky zegny avian'izay tsisy raha hene anareo baka Antananarivo anareo ndraiky nianatra marigny anareo misy diplôme anareo misy raha jiaby marigny fa anareo baka Antananarivo mahadigny mahita olo maty na olo igny zao sahiragna hitanareo sakinareo mahita zigny maty ambela nareo io fotonareo sahiragna l'école nareo sahiragna diplôme nareo fo zegny aviany zay bakavaratra zay tsy tafiboaka lavitry zay tsy matanty mahadigny olo sahiragna zay raha tegna ny hene bakavaratra zay misauve olo boko zay manompondragnahary zay tsy matanty mahita olobenay sahiragna ambelanay l'école-nay zay misauve olobenay zay mandeha mandafiraha tarimianay olobenay zay zegny spécialiste-nay zay bakavaratra zegny message mandeha aminao ty Koto nareo musicien nareo tsy mehe mihira la musique n'olo taloha ndraiky nay vaovao io baka tsy miragna io baka 2024 la musique ataonay bakavaratra io magneva zay 2024 io la musique nditianjamany zay faharotagny atsika io fa mandeha fa 2024 miova cerveau ty miova azonao matoa zay hitanao ngengengny na Facebook zay mampangengengny zay Facebook zay baka sauve havanay sauve reninay babanay zay mahazo rady amindreo automatique raha ataonay jiaby io manjary mety zay zegny aviany zay manjary ngengengny ho anao io foto zay nahazo rady amin'olobenay zay mahazo rady amin'ny jiranay zay mahazo rady amin-dragnahary tompoenay zay raha tegna ny spécialiste nay zay bakavaratra zay tsy maleo mahita olo sahiragna hedriky amin'ny jombilo koa tsika io agnanaovanay jombilo tsy dinginay mahita anadahin'ny kamaradinay mijaly ataonay jombilo mazava
matoa zahay matoe vavy magnano jombilo zahay kajy manambady ro matoe lahy aby fa tsy raha pare ro io zahay mizara mampiangagna vahinay zay gnanaovanay jombilo hetahetanay amin'olo zahay fa be vola bako io hula vatra ho anao io zahay baka vatra io ngengengny io zahay tompony vatra jiafa tsy Madagasikara jiafa andafy aty vahiny baka Tananarivo na rofo mandro baka tanananay io koa fa zahay tegna tompony vatra jiafa andafy aty ninona vianay zay nandena avy andafy ninona vianay zahay navy andafy zahay magnampy holo zahay tia manompondragnahary zahay tia ray aman-dreny zay tegna spécialiste ne zay baka vatra zay misauver olo amin'ony zahay misauver olo amizay zay aviany raha jiaby ataonay malamatra anareo marigny Tananarivo nianatra misy diplôme mahazo karama fa digniny fonareo mahita olo maty digniny fonareo mahita olo mijaly tsisy tanana farany maro 4000 mandritra Tananarivo iny dikany akabezany la famille n'olo jiaby mijaly Tananarivo anareo jiaby andafy tsisy mijery avanareo azafady negna an'olo tsy magnano fa za mamaly volagnany monsieur Koto bako alifasinareo mikoto vidéo nakaty mazava aminao volagnanaka zay Koto anao ny volagn'olo baka varitra za tanao io tsy nagnasahanao fa anao niany koa namaly za vidéo nakaty anao nagnasaza saby za misy kaka misy ampondonaka koa regny kaka misy ampondonaka anao nagnasaza kaka misy ampondonaka ndraiky anao izy ny mamaly anao fa tsy za fa za zay hamaly anao fa anao karaha somary tiangala baraka zay baka varitra zay baka varitra mehe mihegny zay aviany zay hengengegniny zay nahazo rady spécialiste raha henay baka varitra mpodiko ndraiky zay misauver olo sahiragna sakinay mide misy antany iasanay zay misauver olo fotia koa olo tianay zay ny spécialiste nay baka varitra ambelako io tseny koragna monsieur Koto afatra andeha aminao ty partagenareo vidéo nakaty mandeha amin'ny Koto io assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh fotozy fombanay zay salam tsy maintsy magnano assalamu alaikum dikana assalamu alaikum tsy bonjour magname tsodrany tsara bisous koragnanaka niany igny zany volagna raha mikasiky Koto igny nisy olo ny volagna fa tsy mety amin'ny lohana karaha ny volagna atsika ty baka olombelogno fa atsika monga tagna am'zagnara atsika ty mifankahita jiaby bon onareo la famille hoany za jo ravagna baka niasa nisy en direct nataoko marandraigny vidéo baka nataoko marandraigny fa tsy en direct vidéo baka ny public parce que za nikinika andeha hiasa za jo ravagna baka niasa koa za jo io magnano en direct za jo ravagna baka niasa parce que hitanao maromaro amitsika gasy ty misy raha ndraiky ndraiky tsy mazava amin'ny lohatsika atsika gasy atsika olo voana alohan'olo tsy mahay mivolagna atsika koa zegny tsy mampahay atsika mivolagna zegny atsika koa fa mivolagna olo ivolagna asa baka zay koa ndeha volagna atoliara lagnany nagnano izy asa nareo Tananarivo lagnany nareo nagnano izy karaha zay tsy mampiady bako tsy mampisy problème fa anao mélange olo ataonao la même panier olo jiaby ataonao zay la tsisy raha mety amin'ny fiaignatsika fa anareo hypocrisie karazagna aby ro anareo hypocrisie aby karazagna aby ro tandrignesa tsara raha volagniko zegny anareo le karazan-tany aby hypocrisie aby ro amin'ny koragna nataoko mikasiky Koto marandraigny karazan-tany anareo hypocrisie aby ro legna anareo meloko mivolagna za Facebook ao baka koa manaova rendez-vous ndraiky za mandeha Madagasikara ao zegny atsika mety mifamono faty atsika samby gazy atsika mina mifamono faty joti l'an 2000 ty togno l'an 2000 ty togno famonoagna tegna famonoagna olo zegny tsao tsy mazava aminareo tany aby ro zegny lagnananareo agnatiny amin'ny fera za ty koa mivolagna raha lagnananareo agnatiny volagno fa za tsy mimélange olo jiaby agnatiny panier zay tsy fahaizantsika mivolagna za ty koa fa mivolagna tandrignesa tsara raha isaka za mivolagna en direct nakalo début za tsy mimélange olo jiaby lagnananareo agnatiny amin'ny fera soit lagnananareo agnatiny karaha zay ataon'olo mivolagna dikan'izay lagnanareo nagnano izy karaha zegny ataon'olo mivolagna fa aza mélanger agnatiny panier olo jiaby koa anao mivolagna jiaby baka varatra azovagna eky zegny anareo vavanareo beny Europe ato anareo mandeha na Madagasikara atsika magnano rendez-vous razagna anareo regny anareo zegny na lehilahy na magnangy atsika ny Europe aty anareo hypocrisie aby ro na mipetraka France anao na mipetraka Suisse anao na mipetraka tsy Canada anao na mipetraka anao
Atsika mga rendez-vous Madagascar ande famono am taranatsika agny. Ko fa maty agny. Le anaro, regnarô zegny. Regnarô gasy zegny. Anarô agnatiny enfer. Legnanarô pokrizy rô. Hitanarô antony zany volanko koto igny. Parce que izy volanarô baka varatra. Anarô zegny anarô dikany anarô zegny. Ko anarô meteny gasy rasigna anarô. Mazava aminarô zegny. Anarô koa meloko tany. Legnanarô agnatiny enfer. Legnanarô agnatiny. Ataova rendez-vous Madagascar tsika mifamono faty. Vanga basinarô tsika fampitivitry. Misy mijery anarô na anarô. Anarô koa fa ivolagna zay baka varatra aza melanjegna. Va fianakaviananarô ene. Na anao koto. Vavanao be fo ato. Atsika io ambony tragno araiky fo. Ambony tragno tsika io. Tsika fangarina eto a Suisse eto. Tsao tsenao, tsika samby eto fo. Ko anao lehilahy misy tsakarava za. So ambara za tany misy adresinao za mitsikarikanao. Lena anarô gasy pokrizy aby mipetraka any Europe reo. Ko anarô lehilahy nateraka ny mamanarô. Anarô nibokabaka amin'ny tigny agnatiny enfer. Ko tigny boka anarô volagno. Taova rendez-vous tsika mandeha Madagascar. Tsika fampizaha. Azovy dalo, azovy tsy dalo. Azovy mahay mamono olo, azovy tsy mahay mamono olo. Mamono olo tsisy dikany. Nagnino tsika mamono omby hoantsika, nagnino tsika mamono akoho hoantsika. Ena lagnanarô agnatiny. Lagnanarô agnatiny volanko nampetraka France anao, nampetraka Canada anao, nampetraka Suisse anao, nampetraka La Réunion anao, nampetraka France. Ataova rendez-vous mandeha mifamono faty a Madagascar. Ataova rendez-vous volagna za. Volagna io karaha ataoko za mivolagna Facebook io volagna. Anao lehilahy makoa tsika rendez-vous Madagascar. Taova. Tsika mifamono faty agny. Hay. Hitanarô la guerre en Ukraine tsy mahay vita io. Io avy la fin du monde. Ke tsara koa tsika gasy aby tsisy jery anarô matimaty saigny. Bro, atsika mandeha magnala guerre Madagascar. Narô masu. Hay. Narô tsy mangala onom-polagna. Raha volagniny koto ary tsy alainarô. Legnanarô agnatiny enfer. Legnanarô agnatiny enfer volanko atra matinarô fa agnatiny cimetière. Ko fa mivolagna olo aza melanzegna agnatiny panier. Aza melanzegna agnatiny panier. Aza melanzegna agnatiny panier olo jiaby. Zegny. Ko olo melanzegna agnatiny panier la famille. Atsika tsy sandraratsika ireina, bako tsy sandraratsika fankatia mandrakizay doria. Tsisy olo mijery anarô. Mamono olo a Madagascar ary karaha mamono akoho. Azonarô zegny, mamono olo a Madagascar ary. Surtout amin'ny avaratra. Mamono anarô magnasara vanarô io. Taova rendez-vous kony, za mampizaha anarô kony. Karakory atao magnadoso fahina anarô Madagascar kony. Taova koa rendez-vous magnadoso fahina anarô karakory kony. Anarô koa miasa, zay miasa. Anarô koa misy vola, zay tsy voty. Azonarô zegny, zay tsy voty. Na anarô misy vola, va zay tsy voty. Va volanay, vanganay ary mamono anay anarô. Karaha manay olo mamono anarô. Tsy tandrignasanarô tsara raha volagniny koto ary. Anarô baka varatra zay azovy. Anarô baka Diego. Azovy olo baka Diego zovy. Lena anarô. Lena amboarazana. Atsika mandeha famono. Ko anarô marigny lehilahy nateraka mamanarô baka mikibony mamanarô. Na baka Diego anao na baka ianao. Ko anao zegny miporo koragnany koto igny. Anarô baka varatra ozy. Tsao tsy mazava aminarô lena. Lagnenanarô agnatiny. Lagnenanarô agnatiny. Za tsy nimelange amin'ny panier. Lagnenanarô agnatiny enfer. Ko anao mangidy malele. Hay. Zay baka entany misy zay. Izy koa ny volagna olo tianao volagniny visé. Visé direct olo tianao volagniny. Zegny. Karaha ataoko zany volagna koto ary. Za tsy nimelangeko rô baka amin'ny tany misy roagny. Zany volagna koto le. Koto tsy manjary igny. Parce que izy nivolagna rô baka varatra. Aza melangegna olo. Zay tsy hainao tany boanay le. Bako anarô olo aby miporo koragnanany. Anarô gasy. Na baka varatra anao na baka ianao. Anao baka ia. Za baka varatra. Za baka Diego. Za teraka Diego. Tasariny Madagascar mbala mikibona akato fo. Va za fo malahelo pauvre Madagascar. Za fo malahelo Madagascar tsy avotro miady faleovantegna nefa tsy maleo tegna. Eto ny sasany mila mandeha magnasa olo. Anao man baka ianarô koto. Ndraiky olo aby magnirika anao aby reo.
Misy olo mijery anareo baba. Mamoan'olo tsisy dikany. Agnatin'ny affaire. Mamoan'olo tsisy dikany. Tsika mamoana omby ho antsika. Tsika mamoana koa ho antsika. Tsika mamoana bengy ho antsika. Dikan'izay anareo mety vonegna koa. Tsao tsy azonareo zegny. Ampidirigny kakazo baka amin'ny lavatenareo, miboaka amin'ny vavanareo. Karaha zay tao mamoan'olo. Azonareo esoanao lintegna hantoko agnabony kakazo ary. Amizay anao fa karakory anao maty. Va koa magnaja olo ajen'olo. Koa fa tsy magnaja olo. Zegny, la mort. Azonareo zegny, le gasy tsy manjary aby reto, lagnanareo agnatin'ny affaire. Koa meloko zegny, ataovany direct, zaty. Tsika magna rendez-vous. Resaka agnadoso fahigna fo. Magna rendez-vous. Hainareo karakory ataony kotony volagna zy, anareo baka varitra izy. Anareo baka Diego. Mbala tsy mazava amin'ny loha mondro karareo, misy tay io zay. Anareo sarim-bavy aby lilena. Ho azony accident latsika baka agnabon'ny avion anareo lagnanareo agnatin'ny affaire. Ho maty anareo azony accidenté. Gasy tsy manjary montraka aby reo.